HSLC lapen HS kepass ariso ejang atum aphan karcho ajaimek kedengpon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Rashtra Bhasha Hindi High School lapen Rajapathar Higher Secondary School along HSLC lapen HS kepass ariso ejang atum aphan karchopon. Bangso karchopon amei along ove kimi atum ansose toklang ahin kacharli paphrangdun thekji aphan bangso karchopon amei along kethe keding lapen Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe ahin pen ningjepon. HSLC lapen HS kepass ariso ejang atum aphan karchopon amei along kadokave bang 100 sose ariso ejang atum aphan archoponlo. Bangso karchopon along alisarpo aman apeng pen Langpher local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe, Bakula Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Langpher VDC Chairman Noren Killing, Langpher BJP Mondol along ameiphu Dorsing Rongpi lapen Rashtra Bhasha Hindi High School along Headmaster Lothanbang Tiwa Association along meiphu chunbang atum chetongdunsi bangso karcho ajaimek mesen pen pachunponlong pamelo. Langpher ahavar Longpherjong Higher Secondary lapen ke HSLC ke-un osomar atum aphan karcho program longni neli pini dengpon. Isi abangke Rashtra Bhasha Hindi High School lapen ke aro isi thu abangke Rajapathar Higher Secondary School. Lalo nelitum lapuson a-program kedengpon abangke osomar atum aphan aning keparonglo. High school tin si neli instruction pilo, headmaster ba principal lapen ke SMDC atum aphan ta neli instruction kipi do, je high school tin tame la matric ke-undun osomar lapen higher secondary ke-undun osomar atum aphan pohoi prangpet pen tame karcho program deng nangji. Lalo pulo tangte non kecharlibom osomar atum, class 10 charlibom, class 9 charlibom osomar atum ta aning rongponjo. Laso athepi pensi nelitum lapuson asai ta kedengponlo, lapen osomar atum ta aning arong pikpiklo, aphrang phrang lapuson amei alanglitum chetheklongle pinlang, le teacher atum ta aning arong piklo. Si nelitum laso amei kedengpon abangke osomar atum aphan aning keparongponji aphansi nelitum keklemponlo. Lapen ke penang jitu matric ke-un, jitu a-result langdamlo pulo tangte, nelitum dak Langpher along ta percentage mepiklo, lapen ke higher secondary ta lason thotlo, kepass a-percentage mepikpik. Lasi ning arongpiklo, lapen ke isi kachoro kangtung alam abangke lalo, dak nelitum Langpher ahavar, nelitum CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningripon ateng, dak nelitum penang an high school do, lahai high school abang upgrade kurisi higher secondary pinangji pu laso ateng pen CEM sir ta dak Langpher arat aphan nelitum kachiningri ateng pen kekroilo, kroi ateng pen non higher secondary pinangji puponlo, lasi osomar matric kepass kedo osomar atum ta keduk kelak osomar atum sitame ladak ma admission chenlonglo. Kali pulo tangte sungpikji keduk atum abangke osomar atum aphan admission pen nami laso khorcha ta penang an alangtum akesung doji. Sitame non neli theklonglo, dak isi isi higher secondary non hetjon lang kangpu, dak isi isi higher secondary school alongsi bang 100 sose, bang 140, bang 50, la-an an kedo osomar atum abangke non akimi kangpu laso higher secondary along alanglitum admission long. Lahai higher secondary ave pusonte nane Diphu Government College tangho, nane Rukasen College tangho, Thongnak Bey College tangho, haladaksi alanglitum chokha prong. Anke haladak ta admission ke-en osomar atum dopikji. Lasi seat longle lahai ta penang akesung do, sitame pini lapuson akesung nelitum dak Langpher along abangke chetheklonglelo, ning cherongpik anlo, nelitum kadokave sitame lapen guardian atum ta ning arongpiklo. So dak non higher secondary Rajapathar along sitame aphrang ke high school, sitame non higher secondary included pen ke ladak tame, ladak high school jitu matric kepass osomar atum amatsi dak admission enlong, lasi mepiklo. Lasi un-an keme nelitum la hikha anat abang neli initiative enlo, athe lahai osomar atum henlo future abangke society backbone lo. Lasi laso ateng pensi nelitum ta bor-iponbomlo. Kevangji arni sitame la hikha anat abangke pachingthurponji aphan abangke neli ta bor-iponbomlo. আজি আমাৰ ৰজাপথাৰ সদৌটিয়া ছাত্ৰ সন্থা, ৰজাপথাৰ শাখা যি আমাৰ কমিটি আছে, সেই কমিটিয়ে আজি এই 2023 আৰু 24 বৰ্ষত মেট্ৰিক আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী পৰীক্ষাত যিসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে সুখ্যাতিৰে, আমাৰ এই তিৱা ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে সুখ্যাতিৰে উত্তীৰ্ণ হৈছিলে, তেখেতসকলক অনুপ্ৰেৰণা দিবৰ কাৰণে, ইনস্পিৰেশ্যন দিবৰ কাৰণে তেখেতক এই প্ৰতি বছৰে আমাৰ এই শাখা কমিটিয়ে হওক বা ৰিজনেল কমিটিয়ে হওক বা জিলা কমিটিয়ে হওক, প্ৰতি বছৰে বিভিন্ন অঞ্চলত আমাৰ এই অনুষ্ঠানটি আয়োজন হয়। এবাৰো আমি ঠিক আগৰ দৰে আমি এই ৰজাপথাৰ সদৌ তিৱা ছাত্ৰ সন্থা শাখাৰ উদ্যোগত এই আমাৰ ৰজাপথাৰ যিখন আমাৰ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী, এই হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীত আমি তেখেতসকলক এটা আদৰণি জনোৱাৰ এটা অনুষ্ঠান আমি ইয়াতে ৰাখিছোঁ। আৰু আমাৰ এই মঞ্চত, এই কাটি দিব এইখিনি, হা। আমাৰ যি অনুষ্ঠান, এই অনুষ্ঠানত আজি আমাক আহি পেলাই অনুপ্ৰাণিত কৰিলে আমাৰ এই লাংফেৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ EM Madhuram লেকথে ছাৰ, লগতে আমাৰ গণ্যমান্য যিসকল ব্যক্তি, তেখেতসকলে আহি পেলাই আমাক অনুপ্ৰেৰণা আৰু যথেষ্টখিনি আমাক সহায় সহযোগ যি আগবঢ়ালে, তেখেতসকলক এই মিডিয়াৰ যোগেদি, এই নিউজৰ যোগেদি আমি তেখেতসকলক ইয়াৰ পৰা আমি তেখেতসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ। লগতে যিখিনি ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে কৃতিত্বৰে উত্তীৰ্ণ হ'ল, তেখেতসকলৰ আমি উজ্জ্বল ভৱিষ্যত কামনা কৰিছোঁ। এবাৰ পাৰ্চেণ্টেজটো ক'ব গ'লে যোৱা বছৰৰ তুলনাত যথেষ্টখিনি আমাৰ ভাল হৈছে আৰু তেনেকৈ আমি আশা কৰোঁ। পাৰ্চেণ্টেজ গড় হিচাপে চাব গ'লে আমাৰ লাষ্ট ইয়েৰটো আছিলে 63% আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী ইয়াত গৈছিলে, আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল। আৰু এবাৰ আমি যদি পাৰ্চেণ্টেজ হিচাপে চাব যাওঁ, তেতিয়াহ'লে 78% আমাৰ ভাল হৈছে। আৰু বাকী আশা কৰোঁ অনাগত সময়ত যিখিনি আমাৰ হেৰি হৈ আছে, সেইখিনিও আমি পূৰাবলৈ আমি চেষ্টা কৰিম। আমাৰ অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ যোগেদি আমি যিখিনি কৰিব পাৰোঁ, সেইখিনি আমি কৰি যাবলৈ চেষ্টা কৰিম। আপকামিং কি হয়, আমাৰ এণ্টায়াৰলি আমাৰ যিখিনি ৰজাপথাৰ অঞ্চলত, এণ্টায়াৰ ৰজাপথাৰ অঞ্চলত যিখিনি আমাৰ তিৱা ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে এই 23 আৰু 24 বৰ্ষ বা প্ৰতি বছৰে যেনেকৈ উত্তীৰ্ণ হয় মেট্ৰিক আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীত, স্পেচিয়েলি আমাৰ তিৱাসকলৰ বাবে এইটো অনুষ্ঠানটো কৰা হয়, যাতে যিহেতু আমি বাস কৰোঁ এখন কাৰ্বি আংলং নিচিনা এখন ঠাইত, আৰু আমি হ'লো একচুৱেলি সঁচা কথা ক'ব গ'লে আমি শ্বিডিউল ট্ৰাইব মানুহ, আমাৰ সমাজখন আমি বহুত পিছ পৰিছোঁ অন্য জাতিৰ তুলনাত। আৰু সেই বস্তুটো আমি ধ্যান দি পেলাই, সেই কথাখিনি আমি নজৰ ৰাখি পেলাই আমি চেষ্টা কৰিছোঁ কি আনৰ যি ধৰণে, আনৰ ল'ৰা ছোৱালীসকল যেনেধৰণে পাৰিছে, আমাৰো আমি ST hills হ'লেও যাতে আমিও যাতে পিছ পৰি নাথাকোঁ, সেই এটা এজেণ্ডা হাতত লৈ পেলাই আচলতে আমি প্ৰতি বছৰে আমি ধৰণৰ অনুষ্ঠানবোৰ হাতত লওঁ।